Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nama ba'du. Niki ngaji sing gampang-gampang mawon nggih. Pokoke maca tauhid nggih swarga. Biar gak kalah sama kampanye yang lain. Setiap mati masuk surga. Sekene wis kiai matine cek ingkana muhsinan. Jadi kadang-kadang murid itu ya rada kacau, gurune kok ingkana musinan. Kalau guru saya ini baik, jadi kalau meyakini guru ini baik, aku keberatan cek ingkana musinan. Pasti ada kata wa ingkana apa? Musian. Mungkin aku buatan murid sing buatan sopan tapi sing tawadhu. Kalau badhe cerita kena apa Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi napa? Ruwah. Karena diantara tradisi Indonesia itu ngikut Yaman. Di Yaman itu ada kholnya Nabi Wasinten Hud, dan itu pada waktu napa Sya'ban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa Sya'ban atau napa ruwah. Kalau masih ingat teng kampung kula nurian kiai ku kesel ngger ruwah. Mergo kadang sedina undangan ping 2 ping 3. Ya nak 20.000 mun lumayan nas 20.000. Sana GRT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki pedhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih wiji wong. Nak kula niku mun kiai tenan, dadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 njaluk swarga. Ora didolim. Wong medhit ampun mboten enten hak napa? Adan. Terus kula dadi kiai ini wis tak ilmoni, nak ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nak ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok go wayah wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, supaya ketemu wong lomo iku bingung. Nah, alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika hikam, mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka napa qahrah. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang enggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho kula misalnya itu pangeran tiap donga sebadanin kula ya isen. Pokoke kok pangeran kena diatur. Lho niku musibah lho, misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lain? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi, niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang untuk wong elek sing melarat niki mergo baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Kula riyen nek ana ngaras-arasen yo mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andekan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagungan, ngerumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan. Lo faktor genetik pakar gen itu nak ngotak-ngatik, sama ini soal di cloning. Baru kayak males, akhirnya tidak banyak rumus tentang apa? Cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu, yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza napa batilan subhanak. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikte Allah ribet, jadi pangeran mulai diwarai, mulai diulang kul atu alimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu bukan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen niku bukan para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku kalimu wah niku disebadani ngenteni 40 tahun. Jadi nak Joko ndonga untuk bojo selawe ya kok payune piro? Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Nanti ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Wa tilkal ayyam nudawiluha napa. Dan itu dulu enggak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kalau jeeling dipeseni Mbah Mun tilkat darul akhiratu nas'aluha lilladzina la yuriduna 'ulwan fil ardi wala napa fasada. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan.
Kula badhe cerita sing paling pokok niki jaga hati. Maksud jaga hati itu dawuh Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya kata Nabi itu gampang. Kamu antus bihawatum sia walisa fi qalbika ghisyun ala ahadin faqal wadzalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus salat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikat wong tahajud kok 13. Iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nek ana wong tangi turu salat 13 rakaat, cara sampean dadi malaikat barani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngate ngendikan ya huwa tahajud, salat ba'da naumi jenenge tahajud. Ana lama darani ya iku witir, piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBMNU ya ribet iki. Balik teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterangno. Teng Indonesia ribet, pangeran diterangno. Padahal pangeran ya alamu sirra napa? Bahwa itu kalau kita terawih itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin yang ngomong terus itu. Bilal. Itu kalau setelah terawih kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena 2 ini ganep. Itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu shollu sunnatan minal witri. Rakaat ini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah ya Allah pirsa lah, nah pakai itu pakai apa? Witir. Tapi ini kan kasihan malaikat sing nulis darani witir kok rong rakaat, darani ra witir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya shollu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan shollu sunnatal witri, tidak boleh, prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampean tak warai ben. Newanya dia ora diribet. Makanya terus perdebatan tentang fikih iku nak salat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat apa 11 rakaat apa 13 rakaat? Niku ulama namun kadung ngotot yang muni pokoke 11 paling apik. Tapi ning Sahih Muslim 13, iku sing loro iku badiah Isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean niku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir ku gandarane swarga. Niku paling enak niku slogan. Wong nek sahabat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu. Walese seneng HP iku mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora ro. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni pondok mriki ijing ben nak gadah umat iku kabeh iku barokah. Umat sing lomo nggih barokah. Sampeyan saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah. Kanggo sampeyan ben gak kakean apa hisab. Mergo wong ngekek iku yo kaya tuku. Dadi nek ngekek 1 juta yo mosok Gus Pak tak salami templek 1 juta aku pun rokok di barno. Mesti niate ngono yakin lho. Mulane kula niku yo kula nate salami templek jam nganti 50 juta. Aduh kakean iku. Nak gak jodongakno tak tampa, tak jodongakno mah aku. Engko mbok gugat ning akhirat tak ngono. Gak Gus ikhlas yo wis nek ikhlas gitu Pak. Orang seperti ini sebelum bun rokok gugat gak kira-kira? Enggak jawab ya. Sampeyan ngekek duit aku 50 juta, terus bun rokok tak baru. Sampeyan gugat gak kira? Apa gunanya tak salami tablet 50 juta? Ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean kebanyakan kan dadi kiai, tak warai bin ikhlas. Nah orang sing salam templek ya alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri menan, so alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli. Kalau gini nanti di konco khusyuk, nak ketemu ngaji ora wani, nak ketemu itu elek wani. Terus dia ini ngerasa wali. Nak ketemu elek, gue enak gus gak dosa, berkok gak sahabat. Aku ini lho cangkemmu, ketemu elek dosanya ngenyek ngawur. Tak takoi, dia nak ketemu ngaji dosanya sahabat, nak elek dosanya. Akhirnya dia cerita, mosok aku sampai wong tuane metu sahabat, lu malah dosanya luwih gede ngenyek wong lu. Jadi ketemu itu aku ribet. Nah ayu dosane sahabat, nah elek dosane ngenyek. Yus kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Kenapa belajar fikih itu apa? Detail. Masuk malam niki kalau betul kitab ya Anatut Thalibin juz sekali, jangan kalau sengaja bawa untuk memastikan bahwa cara-cara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate mutasil. Kalau ijek emut, kalau berkali-kali mengingatkan kecil kulo nu sering dijak ziarah teng mbah kulo Fatimah. Amriyen niku mbah kulo saking bapak nu seneng poso. Wal tirakat. Niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku
anak putuku wis ora usah tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat ibu dilarang ya alhamdulillah. Iki kaya Habib Ahmad ini nak tirakat teman-teman terus kula rugi. Rugine ngeten sampean tak critani, wong-wong saleh pemene sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wa taba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir kados Mustafa ngene iki. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A, senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi kayak rugi asli tirakat itu, mereka tirakat kok paketnya melok. Baik. Mulanya terus akeh putune wong alim dora alim itu perkarane yo niku sebagai dianggap baru kaya baik. Cuma baik itu bate piro. Nak Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil qiyamah. Mbahmu ketoke turun 7 tuntas. Masalahnya kapasitas ini. Sehingga kula akhirnya ketika pun dewasa, kula nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tahu poso kalau dikon poso yo poso, tahu poso 40 dino. Jadi kalau yo tahu tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kalau lampai itu. Terus kalau nanti pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kalau cerita mawon. Terus kalau masih imut ketika sering ziarah teng mbah, niku mesti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip. Ketika wong tuane kabundut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron di walidahi, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab Yana. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun terus sering ketemu para habaib, para ulama kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intakola ila rofiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalid. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman apa? Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Ato an Ka'bil Akhbar Qala Al-Lamani Abi Taurata ila Sifraw Wahidan kana yathimuhu wa yudkhiluhus sunduk Falamma mata bi fatahtuhu Faidan fi nabiyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima Maulituhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah SAW, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara jauh perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulid itu di Makkah sudah benar, wa hijratuhu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Libanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu Islam. Jika dia akhara Islamahu, dia menunda Islam. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu bisa. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin, dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau waos kesanin angsal baru kayak kitab I'anatul Talibin ini karangan Sayyid Abi Bakar Sato Sahibul I'anah. Kalau waos gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayatuwaha lahuma min ba'dihima fayaktubahu wa minal barin. Fa'afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawayhi kana baron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Ini hadis
favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman Bapak Sugeng nakal Pak Yai dan Bapak gak apa-apa ditebus saiki. Ya, terus niki kesempatan, lah anakku berani bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi patoke digo bakar jagung ribet. Kadang-kadang teng desa niku patok-patok pun ilang. Riyen digo kayu jo kenten LPG mawon patok utuh niku riyen sering ilang. Wis baru kayak LPG do boten napa ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhe murid goblok ya kula sering motivasi. Kula nu kanca santri sarang niku mboten nate maca kitab Mu'in apa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kene pinter kok disaingi. Nek kene pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampean nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Dadi sokoke walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok tawadhu mbek kiai ini. Gak kepengen saingan ambek napa? Kiai ini. Lah nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku darani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Darani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam tuh penak. Semoga anggar Islam itu sualara busra bisadin mustamirin laisa nama dan haitsu utina atoan jama al fakhrul makbat. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran di dongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo yo seneng jenenge harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqah. Mana kita kepen medhit tukaran terus. Mereka nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak betul. Jadi kena rasa nafkah ibu bojomu picu supaya nusus. Engko nek rewel pure gugur nafkah. Cuma kok ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku pengine iku wis pokoke Islam iku enak ngono. Channel YouTube Cumairo ABL Love. Wis kula niku kepengin pokoke Islam wis pokoke sing nyaman. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Yes, pokoknya asik. Sholat kok ngarep ya sampai sof awal, kok guri agak tawadhu. Lho riyen wonten wali ini udah diwali kok sholat kok guri. Sing wali sof awal gak terima. Lho kok sholat kok guri kok dadi wali koyo aku. Sing sof awal gak terima. Jadi saya guri keros bebek dadi wali kok guri. Jadi inilah astahyi menawa aku izin mbek pangeran. Wong sak aku kok wani madhep pangeran kok ngarep. Jadi gak pede semongso. Ora sampean kan krono males ora krono. Jadi wali ini mergo sholatnya kok gue izin ketemu pangeran kok cek sok parek ke wali kok ngarep. Tapi jadi lu ini mau cerita kok mau sampean fatwa dari Gus Pak sholat kok guri ku sunat. Wah jadi fitnah. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya apa panjen dia kaslan tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali taat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan di kitab Habaib ada wali yang tahajud terus ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu ditakoki. Gusti saya ini tidak terima kenapa saingannya wali yang tidur. Jawabnya pangeran unik. Gue sholat terus ube aku oleh mut di tenanan. Sawangannya aku piye. Ini dawuh Allah. Nah iku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. Amina makri fanama. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pangeran sapian turuan. Terus bisa jadi wali. Terus jadi wali ora kudu sing serius. Minggu urusane wali-wali nopo? Serius. Kamu ndak usah ngurus, biasa wae, bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Misuh itu pertama dosa, nek suwe dadi bahasa itu ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemu kan ya urip ta kon. Iku nek ning Jogja Solo kriminal, ning Surabaya mboten kok ngajak bojone. Lho, rong bojo lho. Wah iku nang Solo wah kriminal besar ta kok. Nek nang kene biasa. Pertama misuh iku haram, nek dadi adat ya ribet. Mulane kiai-kiai nak maknani wailak wae aku bingung. Dimaknani miso kadang didhawuhna wong saleh. Dimaknani matur nuwun, wong wailak kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang saleh itu ngendikan mek muridé wailak wae. Lah kiai maknani bingung, dimaknani miso iki sing ngendikan wong saleh. Dimaknani matur nuwun, wong wailak kok maknane. Ya sudah itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah lama-lama itu jadi adat. Jadi sekarang harus ngaji ngono kedhuwuran ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono iki ora ngaji ra jelas.
Wong kula yo diundang ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik niku wis apik wae. Cek bajakan cek asli anggar barang apik ya tetep apik ya tetep baik. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Fatul Guwang teng Hajen, kula mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarakah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani hada tarokat tahajjud wa hada tarokal witra wa hada taroka qiraatal Quran wa hada taroka qiyamal lail. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah, wahada taroka dugem, wahada taroka delok dangdut, wahada tarokal ghibah, wahada taroka kada wakada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu iki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, iki ngawur iki tarkul ma'asi. Lah nek kowe goblok yang ngono lho, ilmu kok nafate. Afatul ilmi jari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, yo ora afatul ilmi. Meskipun duwe afatul jali. Tapi kan gak duwe afatul ilmi. Ngono ono kiai maca bab ulama suke ini nangis santrine tenang ae. Iku sing ulama iku aku ora ulama dadi santai. Wah ulama sok dikruitik nek Ihya santrine santai. Wong aku ora ulama. Kula suwun wae jenengan sing syukur ya nanti umat medhit alhamdulillah karena ngringakno napa bisa. Kula nu bangun pondok iku ora pati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lumo. Artinya nak Gus niki arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin yo nggo wayo yo masalah. Untung kula di pekerjaan kathah. Kula gak ada royalti teng kampus ya, karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang mingkas biadi. Niku ora fleksibel kula nganggo. Nah rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Lane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, jare Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nung titip go bangun pondok api lahiran yo ora iso titipe go pondok. Nah kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku go pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku go pondok. Padahal karepe kiai dhewe gak ngono. Mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah, kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi boten ngerti sahabat nggak matur Nabi isna ma badalak. Tadi boten puro nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya butuh nopo keramik, ditekano keramik. Kiai ini rantau fi kok toko bangunan. Keramik. Jadi saya ribet-ribet. Nah sampeyan nek pengen seneng niru kula nggih wae. Wong medhe itu hikmahe gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kulo mbayangno sing salam templek kulo 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kulo barno mesti protes. Lha yo Gus tau tak salami templek 10 juta kok aku mlebu neraka apa barno. Padahal kulo ape nulung ya dikecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet. Maksudnya kulo kepengin santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhek kabeh. Wong kene gak peduli kiai, gak peduli itu bagus. Karena ngringkengan apa? Hisab. Wae kulo suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen juga rileks, dia santai karena memang koyok dawuh kitab hikam ilahi kefala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye nu kabeh kersane jenengan. Mane jenengan misalnya dadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun. Ketika harmonis iso tandolakno ning mall. Enggak bisa. Nyeneng tuku Ferrari tidak bisa. Satu-satunya ganjarannya sampean itu ujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Channel YouTube Sumairo ABL Love. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Wis iku wae. Gawe taqarrub ila Allah. Dadi macane waso baru. Lil ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nah sama anak rukun itu untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa? Yaitu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tu kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan niku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makhraj. Agama ini semuanya itu solusi. Mati nggih ngoten ki nak kula masuk kiai nom sing mati. Mati itu menurut Nabi itu enak.
Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti menika mun boten saged polah Gusti pun mati. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka min kulli syarrin wa min kulli maksiat. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam itu melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau watawafani maka natil wafat khairan di. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ahyini maka natil hayat khairan di, watawafani maka natil wafat khairan. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti, kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya iku ora napa, ora melok duwe donya kok melok. Mu cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontono gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gendine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa? Goblok kan. Lah donya ya padha, donya kowe pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafawidil umur ila mudabbiriha ya dunya kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Wong sampeyan melok duwe kok mikir tunggale sampeyan ditongko di Alphard. Sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok kok pinter. Goblok. Lah sampean mikir dunia kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa ufawidu amri. Kulon kadang terjebak mbek didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulon kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku yo mergo jadi beda ya nubuah dengan kecerdasan itu beda. Ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Mbah Mun nate cerita Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung kufaru Quraisyin, musyriku Makkah, wa nasara Najran, wa yahudu Khaybar. Jadi ada hisbun min musyriki Makkah, wa hisbun min nasara Najran, wa hisbun min yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak amarana perang Khandaq tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculok. Bikinlah Khandaq. Sekarang masyhur itu ada Khandaq di Medina. Nabi ini mental mawon, santai mawon, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang, setuju. Nikmah maro'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu lama entah berapa kadarnya pun tetap punya ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul Khandaq itu hanya bisa menahan musuh. Tapi kata orang-orang kafir yang pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul orang Islam sudah mulai kelaparan. Masyhur kan? Sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan perang Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima. Nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ila Allah, Nabi tawakal sama Allah. Fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruhan. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin barida, lailatin muslimah. Ada rihan barid dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya ini semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuah tafwid yang ngergani pendapat sing syariat. Anak sama nih ngono itu eksistensi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu eksistensi sing nopo wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajadda. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajadda. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng, ketemu kiai kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng wis. Wis pokoke asik kok.
Ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sering ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ne ndelok maksiat iku ribet. Kula sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Muga disepuro pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam itu seneng. Seperti mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu roha. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat aku benang seneng. Wa qurratu aini sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah istighfar wis. Meskipun kentuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar di sepuro ta ora. Nek ora aku rak rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang. Ana untung rugi. Ya udah usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa mboten wilayah Allah Taala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo mboten ya ngawur tenan maksudnya diwacana kitab dirang ngandel. Tapi kalau suwun apa yang saya bawa ini tentang kitab I'anatul Thalibin kalau baca, kalau bawa supaya jenengan yakin, hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU ziarah wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau-beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon liwalidayhi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Baron liwalidayhi. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.